Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. 2, 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 2, 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Get funky. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Love is in the night, roads turn right. We don't know how. Alright, marheda pagkaaga po sa sendo ka po sa welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niyanin Martes. Ultimong aldaw sa bulan po ninda Desyembre 2024. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Naman sa may mga o sa mga parantabay niya to, mga drivers on the road na nakatutok ko niya na pagkaaga sa may mga birthdays ko niyan, maligayang happy birthday na. Naman sa may mga kamatian pa, get well soon. Kami po naglalaom na nasa marahay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Nadainin na pinagbamati na anuman na katibaadan sa sendang mga hawak. Mentras kamo nakaantabay digdi sa 1FM ngunya na pagka morning. Sa aga bakasyon. Bakasyon kita, okay? Balik na lang po tabi ako sa Pizza Dos Huwebes. Sige ha. Nendo po tabi madadangugan sa kuyang programa sa aga. Alright. So, duro-diretso na kita digdi. New Year na New Year man ano. New Year man. Sige ha. Medyo nag-uran-uran digdi sa tuya ngunyan. Ako nga ipagpasiring ko digdi. Mauran ni. Mauran. Pag-abot ko dyan sa may Banuan Candaraga, sa may gasoline station sa Shell, sabi ko, ipultang ko na tama sa misibi sa kungunyan. Ipultang ko na tangan hindi na ako magparagro gasolina taod-taod. Bata, grabe po an, ano yan, grabe an traffic bagangon yan. Langpagal. Langpagal an traffic ngunyan, dipisilon. Ang problema parang nag-inventory so durulagan sa mga para gasolina. Sumapa gasolina durulagan. Maraming sana hindi sa may rawis igwa ng bukas ano. Igwa ng bukas digdi sa may rawis. Kaya punong-puno so sa kuyang motorsiklo nganyan. Igwa pa man pala itong gasolina eh. Kaya day ako, so gasolina ko, day nga ni, 180 lang. Kanong pano na po, nagsurubra na duman. Sige ha.
Diro-diretso na ako digdi sa programa igwa na kita nin 8 minutos makalampas an alas 7 o alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa Intirong Pilipinas, kamo po nakantabay sa 1FM 88.3. Dati lang 1FM. 1FM, okay? Sige. So may mga kwan man por ver siguro kita magtapos kan taon, tatawan ng tamanindalan ining barakbakan nangon yan sa politika. Barakbakan nangon yan sa politika. Medyo magabat-gabat na ang nagiging senaryo ngon yan, ang nagiging sistema ngon yan. Medyo magabat-gabat na eh. Sabi ko nga ni, may mga pangyayari na day mo lubos maisip kung sain kinuha na libro ni Kalanchaw. Iyo po, an pangapodan tadigdi sa Commission on Elections, gibuhon po din tabi yung siguro tama. Yung tama, gibuhon po tabi nindo ngani na ano yan, ngani po tabi na daing problema, no? Yung tama, ayun si John, yan si John paki paload ako tabi nyo, ipuhan ko pala din load mo nyo. May motor ka? Di ka motor? May motor ka? Ay, sige. Di mo kaya ito motor ko? Di mo kaya sa motor ko? Paludo akong madali. Pwede. At saya na ito so... Mapapakal ka, Wayne? Kaya po ang kong load eh. Wala na ako barya. Igwa pa digdi. Beres niyan. Ayo pa ma. Tama pa ako nga nakita ta kaipuhan ta ini. Kaipuhan ta ini. Sige, madali lang. Iko anong ko nga nita. Kaipuhan ko an load ngon yan. Nalingwan ko eh. Na-check off pala na to. Yan. Okay. Diyon na tabi. O din na paki kuha na lang ini tabi. Darwin. 10 pesos ito. Yo. May nagtik sa kuya si Hermana ini. Ilingon ko kung naka-online. Check up ako. Sa ina. Sa ina ito. Alat. Tibad ko naka-online. Si Hermana. Kwan kay ako. Okay. Hindi. May kwan ako hindi. Alat ko na ata. Ayuson ko na yung kwan ko ha. Saka baga ka libongon ini. Alat ko na ta. Ayuson ko na ini ta. Ngani na solve.
Pigkon ko kaya si Irmana. Nanubli lang ako nin kwan eh. Tasyaan may ako igwa motor lang. Igwa ko motorsiklo lang. Di akong four wheels. Si Irmana igwa. Sobli ko nga naso sa iyang four wheels. Ta kay puan. Okay. 14 minutos makalampas ang alas 6 ni na pagkaaga po. Digdi sa intirong Pilipinas. Alat ko na ha. Dako, may taon-taon, may pagurulayan kita digdi. I-video call ko so tugang ko. Yan. May nakontak ko. May nakontak ko. Ibaga, kaya lang, dagdag-reparo, naka-online sana. Dali naka-online sana eh. Sige. 6:14. Nina pagkaaga po, digdi sa intirong Pilipinas, kamo po nakaantabay man giraray sa 88.3. Urat yan, pagrulayan ta po ining, at yan ining politika ha. At yan ining politika, an sa tuyang pag-urulayan ngonyan, iyo po ining may kinaraman digdi sa ano yan, igwang kinaraman po tabi digdi sa issue issue po tabi sa national budget. National budget. So pondo sa susunod na taon kan Pilipinas. So garo dai kamo dai kamo ngonyan makakadalingon yan so mga politikong trapo anapod ko digdi bako trapo bago naman trapal sigang gamit kang pondo kang gobyerno tapos sindapuan nagpapapugi maski kwarta kang gobyerno dapit sa akap puro ditarpulin gamit ang pondo kang gobyerno ngonyan so akap po ta inuton ta ini ha so mga gusto man na magkaakap so akap po day po iluluwas pinirmahan giraray kan presidente so akap digdi ko nagkita sa good news pinirmahan giraray kan presidente so akap kaya lang igwa po nin inaapo digding kondisyon dapat po magpaluwas nin malinaw na guidelines da iluluwas ang kwarta kung day po tabi nin malinaw na guidelines nagigibuhon po ang NEDA ang DOLE kasabay po tabi ang Department of Social Welfare and Development dati bagaan akap DSWD man sana actually DSWD man sana po an akap an re-reparo kaan DSWD nganyan tabi kasabay na po so kwan ngunyan kasabay na po tabi ining duwang ahensya kang gobyerno mabilog sindanin implementing rules and regulation, tangani po na magastos itong 26 billion para sa AKAP tapos sa iba pang mga programa. Dahil na pwedeng makiaram sa politiko, anong ba mag-payout? Anong ba nag-payout so DSWD, so DOLE, or so kwan? Dapat bako po duman sa lugar kan sarong politiko, dapat dahi kitortarpulin. Dahil nindo ini magagamit. Tayo ini ginagamit kan mga nasa pwesto tangani po na
Tangani po tabi na maging mahamot sinda duman sa tao ay kay congressman palan ngayon naakap naka patarpulin gabos o mga linyada ngunyan tabi rimati na kamo day pwede iyan bata ma-eleksyon iyo kaya ngunyan so mga kongresista na ibaga ang poderoso ngunyan ang kongreso Kamara de Representantes. So mga kongresista ngunyan, takon abo katawanan budget, di ka tatawanan ng budget. Sa bilog na santaon, di ka tatawanan ng budget. Tabo so Kamara de Representantes sa kabaga. Sa kabagasan. Ngunyan, ining ginibok ang presidente, dayman nga ni Benito, pero hinigpitan po. Dakula o na bagay ini, para po dai magamit kan mga trapo, traditional politician, yung pondo nyato. Tani po, bako man sa inda, bako man ni kwarta kang gobyerno, kundi kwarta kang tao, ibinabalik lang sa tuya. An akap, magayon yung purpose, alimbawa ngaya, tayo po, ang purpose kay ni is, masimbagan po tabi, so, pangangay po mo, alimbawa minimum wage earner ka, Bicolano ka, 395 sa sweldo mo, kulang na kulang because kan inflation, alalang kawon subarakalon, inflation. Pwede ka po na makakuaduman, bako so tambay, digdi kasabay ang tambay, so mga may trabaho na kulang po ang income. Iyo po. Taduman sa tambay, igwaman. Iyo. Kulang ang income. Magayon baga ko na sa objective. Kaya lang, siyempre, sabi ko sendo po, yung objective po, ginamit, ta mga mataliunon ining mga kongresistang ini, ginamit po tabi ninda, so, ini po na pondong ini, ginamit ninda ining pondong ini, tangani po na, tangani po tabi sinda, maka kampanya indirectly. Iyo, DSWD nga rin so nagkakapot, pero ang palibot, puro tarpulin ki politiko. Minsan, presente so politiko. Tayo bagayan, di ba? Iyo bagayan ang sistema tanangon yan. Garamitan eh. Nakamari siya si BBM, ay garo nga iba ngayaan, kwan, gara-gara nindo. Naraot digdi. Naraot digdi. Kaya so ginibukan, lalo na ta eleksyon, ginibukan president. Ay dae, bako sa na DSWD. Bako sa na DSWD ang dapat magkapot digdi. Kundi pati so dole, pati so nila, dapat na kasarabay digdi po tabi. At sa pagbudbud kan pirak na ini, 26 billion. Iyo, mataram ka mo, tinuturuan ta ngaya so tao na maging hukakon. Sa totoo lang po tabi, iyo kota na parang tinutok doon ta. Kaya lang, kung ang pinaka-purpose kay ni tabi, susunod doon ta, na so may mga trabaho na kikulang talaga ang kita because kan inflation, okay ko ta. Dahil naman ki problema. Itong mga taong ito, nagtatrabaho ito, alimbawa sa muya. Alimbawa ngayon ako, minimum wage earner. Ako nagtatrabaho po tabi. Kaya lang, wala akong magiginibo because yung sweldo ko, minimum wage. Ialangkawon so alangkawon po tabi so presyo kan mga barakalon. Dahil na nakakatama so minimum wage sa kuya. Sa sakuyang pamilya. So iyan
Ako dapat an matawanan kaan. Di ba? Ako dapat po an matawanan kaan. Bako kung sisay pa man. Tapang dagdag ito naman sa pangbakal ko ki si Baon. Di ba? Pangdagdag ito naman sa pangbakal kong si Baon. Taki ko lang nga na isusweldo ko. Dahil man kita naging hugakon because nagtatrabaho kita eh. Dinadagdagan lang kang gobyerno. Iyan po ang pinaka-objective talaga kaan akap. Magayon baga? Dahil man ki problema. Tamaski kita, ako on ko man sa Indo po tabi, bako man kita mayaman. Maski ako, tawan ako kan akap, kukuaon ko, nata. Bako man kita mayaman, kay puwantang kwarta, di ba? Kay puwantang kwarta. Kung man kita mayaman eh. Kukuaon ko, nata itinatao. Pero bako gustong sabihin na, ukakon ka na. Takon isipon mo, tatawan ka kan akap, halimbawa ngaya, ngunyan, mapalis kang tulong bulan, purber ka naman tawan. Makabuhay doan, tawang kang 5,000. O, 5,000. 5,000, sanong simana mo po sa napo Di ba? Kung igwa ka po tabi nin tulong aki, tulong aki po, 5,000, kulang sa sarong simana, iyo, o dahil managlaog yun. Sige daw, iling ko din yung load ko. Dahil naglaog. Catch on fire. Ang inyong lingkod, Regional Director Rudy Albornoz, kasama ang buong DOH Bicol CHD family ay naghahangad ng isang ligtas at malusog na pagsalubong sa bagong taon. Ilayo ang sarili at mga mahal sa buhay sa pinsala at aksidente mula sa paggamit ng paputok. Gumamit ng alternatibong paraan ng pag-iingay tulad ng toroto, tambol, lata, kaldero o manood ng community fireworks display para iwas paputok. Gawin ligtas ang bagong taon dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, daita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. No storm can ever stop Christmas because no one can stop love. Nahihiling tapano sa lambang saro ang imahe kang kagurangan, kaya mas madali ang satuyang pagtarabangan. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang Provincial Government of Albay Family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw, minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko, asin mapusong bagong taon sa gabos. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days.
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, igora kita nin 32 lampas alas 6. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon Bangong kumakabloom Tanggal amoy kulob Sa bango ng Charm Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom Sa Charm Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Sa panahon ngayon Kau ba'y sigurado Kau ba'y protektado Ang pamilya ay i-shield mo Laban sa bakterya I-shield mo Laban ng pating virus I-shield mo Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado I-shield mo Pamilya protektado I-shield mo Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste ko Smart Pritong ulam na masebo Plato o kaldero Tanggaling for everyday Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid Linis fantastic sa metal at plastic #1 ko to Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS Di kita sa honesto Progrex Lagman, aprobado na ka mga albayano Subok na ang serbisyo, takul ng natabangan Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan Takulaon na tabang sa kasaratayan Kaya basta tataklagman, magtibay ng servidor Governor Grex Lagman, tunay kang malagauman Sa puso mo ang albay #1 Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. From the official family of the Bicol College Daraga Albay, headed by the President Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, the faculty members and students, as we celebrate this Christmas, let us join hands together for our wishes that every family share and enjoy the blessings of peace and prosperity with one another. Merry Christmas and Happy New Year to all. From the Bicol College, Community of Daraga Albay. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
Alright, balik na ako ni sa programa po. Basahon ko ining ano yan, line items na ipinagkuan. Ano yan? 6.233 trillion in 36 trillion ini na aprobado ni PBBM. Saro na ini po tabi na GAA, General Appropriations Act. Ang original kay ni tabi na pondo 6.352 trillion. Ang sabi ko natatabi nito sa iba na nagkaigo lang sa presidente nin maximum prudence sa pagpirma dapo tabi kay ni binito po tabi ang provision na daima tutugma sa pangangaipo kan tao. Yan. Iyo po yan ipapapadagos man po ang kondisyon sa pirang mga item ngani na masiguro ang pampublikong pondo ginagamit sa otorisadong objeto. Sabi digdi, ang pinirmahan na budget a reflection daw kang kolektibong pangako sa economic gains ka nasyon. Oni na magdangog sa mga crocodiles na nakakurbata po. May naapiktaran digdi. Sabi baga po, igwanin 300 plus na billion na sinasabing unprogrammed funds. Nariparo kang presidente, 194 billion po so binito digdi. Inali ito, dahil nga sigurado ini. Dakula, 194 billion. Sa alo kasi, education po ang pinakadakula. Ang education po igwanin 1.53. Inibagaan pinagpara taramuyaw. Tanata daw po duman sa Bicameral Conference Committee, inaprobaranda po tabi yung pondo na mas dakula sa budget kan DPWH ta kasi may kwarta kisa duman sa education. Ngunyan po, ginibok ang presidente, alang kao sa budget kan education, 1.053 trillion po. Edukasyon iyan, tabi, DPWH nasa 1.034 trillion. Mas diit po tabi nin kadikit. So itong 194 na supposed to be para sa DPWH, binawas. Ang may darakulang budget po, ang health sector, DSWD, Department of National Defense, Department of Agriculture, Judiciary, DOLE, as in Justice. Ang nabawas po, 168 billion naman. Sinasabi ko sa indong sobra sa 300 plus na unprogram. Ang binawas niya po tabi is 168 billion duman sa unprogram funds. Karong nga grabe ini. Zero budget man giraray sa PhilHealth, tadakulo man ang pira kang PhilHealth. So, ACA funds, nagtitiner, alagad ipapairaro. Sabi ko sa indo po, so pinagdidiscuss ko ini kasubagaw. Conditional implementation, gustong sabihon, de tulos may tatao ang pondo dahil kay puan ko nang magbilog din implementing rules in regulation. Diba? Sigun man kay Secretary Manuel Bunuan kan DPWH, ang proyekto na nabito day may kakonsiderar na nakapalaman sa 8-point agenda kan Marcos administration, 168 ang nabawasan sa unprogram fund. O yun na yun may nagtutuga na day man ngayon nakasabay ngayon sa 8-point agenda kan Marcos administration talaga. So para inidigdi sa mga crocs. Tasinda so nakapagdaram kita because sinda so nag-adal kang pondo. Dayman ki
bill para sa appropriations na ipapadara sa Palasyo Malacanang kung dai po inipinag-dissect kan Kongreso, kan Kamara de Representantes, kan Kamara Alta, tapos po tabi so Bicameral Conference Committee, pagkatapos kan duwang sanga. Nariparo na, igo pa lang niya kamukiwan ng 68 billion sin hindi dadarahon. O yun na ko ta na ini so pagbabangaon kang Crocs. Hinali kang presidente, kaya ngunyan, ako pigiling ko ang godoy kan in mga Crocs na ini, jawa sabitan mo kibalde, mururusoton. Iyo, mururusoton, tatinira kang presidente sa budget eh. Tinira po kan presidente sa budget. So supposed to be po pagdidilinsihan kan mga crocodiles na ini, binanog na po kang presidente, dahil ngayon ay pwede. Ay ni pwede. Sabi kang presidente, kaya nga yan, garo po tabi, dai papugi nga yan, sumanga tanda ko. Di ba? At ora ka man ora ka budget eh. Ora ka pa po tabi budget eh. O paano ba yan? Paano yan? Kulang sa pondo. Bata ngayon sa pondo nga itong pag-eleksyon, 30% pag-eleksyon. Iyoyogon mo kon pira 100 billion tabi sa 30% igwa kanin 100 billion igwa ka po tabi sa 30% nin 30 billion ba? 3% 30 billion. So 68 igwa kanin mga close to 50 billion na didilinsyon duman sa tinapyas kang presidente. Yugon mo yan, 30%. Yugon mo, dakulaon bagaan. Nanawara sa bulsa kan mga Crocs. Desindangon yan, tinawanan pagkakataon kang presidente. Nababantayan na nga ni po ang presidente. Nababantayan, so presidente, nababantayan po tabi ngunyan kan mga retired generals, nababantayan po tabi kan religious sector, kaya so presidente ngunyan naglaylo. Ay alat ko na ngayata, kamuya nagraraot sa kuya, tan totoo dyan, ang totoo dyan, so bako man si BBM so may problema. In fairness po sa presidente, bako po si BBM ang igwanin problema pagabot digdi sa issue kan korupsyon sa gobyerno. Ang problema digdi so korupsyon kan mga politician, lalo na kan nagkapirang mga congressmen. O iyan problema talagang totoo. Di ba? Iyan ang tunay na problema eh. So corruption kan mga ano yan? Kan mga Crocs. O saka ingon yan po binanog na kamo kan presidente. Dahil na. I think may ini ko ta na kun ini kamo man ang dapat na basulon. Kamo man ang dapat na basulon po. Ta kun bako kamo ang nag-initiate. Nagpo ini po, pero tama man so nangyari na binanog-banog po tabi ni
Iyo? Binanog-banog po tabi si BP Sara Duterte kan mga kongresista. Iyo po ini sunaging rason. Ikaw man sana, binanog-banog ka, day ka bumanog, day mo man banogon. Sinaro ni Duterte, di nagkaingurustahan. Nagkaingurustahan baga? Kan binanog po tabi kan Vice Presidente sa mga lokotoy. Day talaga. Narimate. Narimate po tabi na sabi nga ni po tabi nabuking gabos. Nabungkalan gabos. Nabungkalan gabos po tabi kan presidente so ginigibo. Sabi nga ni taramon baga po talaga sa totoo lang ang nagraot talaga kan bakal ang sadirin niya man sa napotabi na ang sa iya man sa napotabing sadiring kalawang o yun po tabi ang nangyayari sa administrasyon sisiyang kalawang ining mga kaapil na kongresista ni BBM inyang kalawang sa administrasyon yan totoo dyan sindaan kalawang sa administrasyon sinda po ang nagraratak sa administrasyon ni BBM. Takon ilingon mo, dayman ko ta na, nagmamaot ko ta na po tabi so presidenteng mapakarhay kita gabos. Mapakarhay po tabi ang mga proyekto, ang mga programa kang gobyerno. Kaya lang ang problema yung nasa isip kan mga politisyan, lalo na sa mga kongresista, tabi, ano yan? Ang nasa isip po, pagdilin siya plus yung power. Yung power. Iyo po. Pero kung daig di rin natakan so vice presidente, day kuta na hindi mabubuking, duro diritso kuta na so. Duro diritso po tabi so biyaya. Kaya baga, sabi nga ni po tabi, igoyan kinaapod na instant karma. Ano man po na ginigibo nindo sa iba? Ano man na ginigibo nindo sa iba? May karmang kapalit yan. No? Igoyan po tabi ng kapalit na karma. Kung bako ngunyan, sa mga maabot na aldaw. Kung bako ngunyan sa mga maabot na aldaw, igwa po yan ng kapalit na karma. Iyan ang dapat din dong katakutan. Halimbawa, uragunon ka ngunyan sa panahon ni Marcos because yaong ka dyan. Yaong ka dyan, ikapuan sinasabi po na Diyos-Diyusan dyan sa administrasyon ni Marcos. Sa imo gabos. Pudir, kwarta, wala nang hanapon pang iba. May tawo ka po tabi na ginigibuhan kay kalokohan. Ikaw kang tawong tinitimakan yung diretsos. Paguna mo so, mahal na Diyos po, maiba sa imo. Sa gabos na oras, na ikanasa na po tabi ang biniyayaanin buenas na grabe. Di ba? Na ikanasa na po tabi ang bibiyayaan kan bala na Diyos din buenas na grabe. Day po. Maabutan punto na sa imo naman po malagpak yung ginibo mong kalukuhan. Sa imo naman po tabi sa imo naman malagpak so ginibo mong kalukuhan sabi ko rin sa Indo, di man mamumuya subal na Diyos na ikanasan ng pinakamarhay. Nadakulon po tabi ang tawo na
kunan mo, dinihado, saka. Di ba? Maabot an oras na sa imo naman po, tabi, lalagpakan kabos na yan. Baka pagabot kan oras, mas malala pan mangyari sa imo, kulungan. Iyan ang alaton mo. Kulungan. Nawara na supodir sa imo, nasa kulungan ka pa. Nasa kulungan ka pa. Iyan ang dapat na dapat po tabi na iisipon kaining mga poderosohon na mga politician. Okay? Iyo. Sige. 55 minutos na po antes makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Pag alas 7 ang DWRL Barita alas 7. Orat yan po yan. So iba pang mga issue digdi, so mga naghahalat kan issue po, tamay mga nagharapot, ano nang yan mangyayari kay ex-governor Noel Rosal, dating governor Noel Rosal, kundi na makadalagan. Ang pagkaaram ko kay ni, tayo baganin temporary restraining order yung Korte Suprema, di man pwedeng i-overtake kan Comelec, second division, or in-bank pa, yung kasuguan kang Korte Suprema. Dahil mo po tabi pwedeng i-overtake yan. Ang Korte Suprema, iyon na po tabi ang inapod na highest court of the land. Kung ano ang final order sa Korte Suprema po, iyan ang susunod dun ta. Taniso digdi po kung makakasabay si si dating Gobernador Noel Rosal duman sa listahan kan mga kandidato. Alatunto na lang po tabi ni after New Year gayon. Doarin ko niya na first week, second week kan kuana. Kan Enero mapuna po ang printing kan balota. Tapag nakasabay sa duman sa printing di dagusan labanan. Pero kung siya nakasabay tabi sa printing, wala nang kalaban si Kong Joey. Mahalat na sa nakita na magtok sa July 1, tanganin makatukaw si Kong Joey. Diba? Tawra mang kalaban. Pero digdi sa duwang ini, day man kitang problema digdi. Sabi ko sa Sendo, ining duwang ini, mga maray na leader ini. Pati si Kong Joey Salceda, maray na leader ini. Diba? Kaya lang, minsan, pinagbabaras nindo dyan sa kwan, dahil nindo aram na because nakadukot sa saro na tao, iyo po lang ang dahilan. Hindi ho. May sadiri man na nautak. Pandua, kung ilingon ta, naging gobernador yan for 9 years, maray talaga yung inabutan kanalbayt. Then, ura man ang kaso na involving po tabi money. Ura yan. Maski dyan sa laog kang Kapitolyo, dahil yan, dahil kang masabi dyan na nagdilin siya ngaya si Gob sa sa purchase nga kan bulong, bawal yan. Dahil nanggad dyan po tabi. Di ba? Dahil nanggad po tabi ang ginibukan dating gobernador na iyan po na magdilin siya. Sa pagkakan, abuon yan. Iyon po yan tabi ang pinakamarhay dyan kay Congressman Joey. Tapos, champion pa kayan sa disaster preparedness. Yung albay sa panahon niya is multiple awards na ko Gawad kalasag. Di ba? Zero casualty. Iyo po yan. Yan si Kong Joey. Iyo. Sige. Anyway. Sige. So, sabi ko sendo po, sabi ko sendo po tabi, nakaipuhan ko niya na, kinakaipuhan ko niyan po tabi na marhay yung kwanta. Okay? So, igwan na lang kita nin on minuto antes mag alas 7 nin pagkaaga.
mapaaram naman ako digdi sa programa. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Kinig, Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Ibig na Pasko.